kejut an la nelitum Japha Karbi Anglong District Committee pen nelitum la kapatirpi pon one day medical health camp kechengsi nelitum Klurdung, anparta nelitum lapu Mijo. Keso ke iphu arti, ke nonton ekok so thipthap do, ke ekeng keso do. Thank you so much, sir, for kind cooperation with us. Next, I would like to introduce Sir Dr. S.K. Das, ENT. Long loma. Ini lagi kemana? Amoni ansi pike. Lata prang suno de. Lata prang mu. Anungsa de. Amoni ko. Pen nang sore suru pute suno de. Pen nang sore lagi. Suno pa de. To pini Japha Karbi Anglong District pen nelitum first phase aphan nelitum free medical health camp kebipon itum Longpli jagat. Pini abang kejut si arni lo, dak Kakijang LP School alongsi padoponlo. Lasi ahoklo, ning aronglo, pini labangso asai nelitum kecheng pen kejut an District Health Society pen chenglo, Health and Family Welfare along a Joint Director Dr. Borsing Rongpi lapen District Program Management Unit along Sir Dr. Morjit Tisso pen chenglo, penang an kethe kedi atum nangcherap alongsi pini labangso asai abangke pajut longlo. Lasi ahoklo, ilitum kedam along along adam Longpli adim lo pini an ke ho. Lasi Longpli adim kedam along anta ilitum aphan penang an adat aso atum sitame nangcherap nangchetudunlo pini labangso asai me pachun dan aphan. Lasi pini kejut si arni abangke lalo. Je pini kejut si lo amatsi nelitum labangso asai keklem sita di lapu ta kali. Lasi nelitum labangso lason asai, lasonthot asai klemthubom lang kaprek kaprek department pen ta. Lasi halaso ahut sitame ke kadokave rong arat do-an sitame ke nangcherap nangchetudunpo pusi ning thelo. Lasi ilitum a-team Japha Karbi Anglong arlo along klem nangphu klem nangphi do-an aphan sitame neli Japha maiphu pen kachoro pajirlo, kurang ajo, kardom. Doctor aphan sitame keblem pon bila kasan angring aphan kedo lapu ma ma kasan pa. Lalo la doctor abang keblem pon di ma ke lapu lilo, ilitum kachiningrilo la non dobom Joint Director sir aphan sitame chiningrilo je a-sub center tin along sitame ke a-staff atum aphan lapen hadak a-doctor atum aphan appoint si duty pachadam ri aphan si alanglitum aphan chiningrilo. Chorolo sir. শুনিছোঁ আমি যে one family one card মানে এইটো হয়, কিন্তু আজিকালিতো এনেকুৱা আজিকালি তেনেকুৱা নহয়। মানে ধৰক আপোনাৰ যেতিয়া ৰেচন কাৰ্ড থাকিব, এটা ফেমিলিত যদি পাঁচজনো আছে, এই গোটেই পাঁচজনৰ কাৰ্ড বনাব লাগিব। এইটো আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো দিয়া আছে, মানে ডিৰেকশ্যন ওপৰৰ ফালৰ পৰা। আৰু সেইমতে বনালে প্ৰতিজন ব্যক্তিয়ে যাৰ যেতিয়া মানে বেমাৰ হস্পিটেলত মানে এডমিট কৰিব, মানে বেডত থাকিলে, তেতিয়া সেইটো সুবিধাটো চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা দিয়া আছে। কিন্তু এটা কাৰ্ডে গোটেই ফেমিলিটোৰ কাৰণে নহয়। আচ্ছা, এই কাৰ্ড বনাবলৈ মানে ডকুমেণ্ট কি কি লাগে? ডকুমেণ্টছ আপোনাৰ যিটো ৰেচন কাৰ্ডটো ফাৰ্ষ্ট টাইম। আচ্ছা। ৰেচন কাৰ্ডটো লাগিবই। ৰেচন কাৰ্ড হ'লে বাকীখিনি আধাৰ কাৰ্ড থাকিলে বেছি ভাল। আধাৰ কাৰ্ডত যিটো মোবাইল নম্বৰ থাকে, এই মোবাইল কাৰ্ডৰ লগত কানেকশ্যন হ'লে বেছি সুবিধা হয়। বা কাৰোবাৰ যদি বাই চান্স মানে আধাৰ কাৰ্ডৰ লগত মোবাইলটো কেতিয়াবা কানেকশ্যনো নহয়, তেতিয়াহ'লে মানুহজন নিজে উপস্থিত থাকিব লাগিব। আৰু বিশেষকৈ হ'ল আপোনাৰ ৰেচন কাৰ্ডটো। ৰেচন কাৰ্ড হ'লে বাকীখিনি কাম মানে হৈ যাব, ইজিলি হৈ যায়। লগতে বেংক একাউণ্ট আৰু পান কাৰ্ড সেইবিলাক এইবিলাক নিবিচাৰে, এইবিলাক পান কাৰ্ড বা বেংক একাউণ্ট নিবিচাৰে। মাত্ৰ আপোনাৰ ৰেচন কাৰ্ডেই মেইন বস্তুটো। ৰেচন কাৰ্ড থাকিলে বুলি ক'লে বাকীখিনি মানে ডকুমেণ্টছ ইমান নিবিচাৰে। আৰু মানুহজন থাকিব লাগিব, যাৰ কাৰোবাৰ যদি আধাৰ কাৰ্ডৰ লগত অসুবিধা আছে, তেতিয়া ৰেচন কাৰ্ডৰ লগতে হৈ যায় বস্তুটো। এইটো আচলতে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা বিনামূলীয়া বনাই আছে। কোনোবাই যদি এনেকুৱা হৈছে মানে কি কাৰোবাক যদি ইমাৰ্জেঞ্চি লাগে, তেতিয়াহ'লে কাৰ্ডটো এনে আপোনাৰ মানে আপলোড কৰি পেলাই, এখন কাৰ্ডত এনে আপোনাৰ, আজিকালি মোবাইল বা মেচিনৰ যুগ, মোবাইলৰ যুগ, ইণ্টাৰনেটৰ যুগ, বেলেগ দোকানৰ পৰা বনালেও আপোনাৰ 50 টকা লয়, তেনেকুৱা কাৰোবাক 50 টকাটো লৈ পেলাই কাৰ্ডখন আনি পেলাই দিব পাৰে। কিন্তু চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আচলতে সেইটোও নহয়, চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আহিব, কিন্তু বনাওঁতে মানে ওপৰ মহলৰ পৰা আহোঁতে আমাৰ কেতিয়াবা 3 মাহ, 2 মাহ এনেকুৱা লাগি যায় আমাৰ, মানে আমি গম পোৱা মতে আৰু। ধৰক এতিয়া আমাৰ ৰজাপথাৰত আমি আমাৰ কাৰ্ডটো আহি পাব হাওৰাঘাটত। হাওৰাঘাটৰ পৰা আমাৰ মানে কৰ্মীসকলে আনে। হাওৰাঘাটৰ পৰা আহি পাওঁতে কেতিয়াবা দেৰি হৈ যায় মানে। কাৰোবাৰ ইমাৰ্জেঞ্চি থাকিলে সেই মোবাইলত ডাউনলোড কৰি পেলাই এইটো হস্পিটেলত গ'লেও তেনেকুৱা ফালৰ পৰাও মানে বহুত মানুহে মানে সুবিধা পাইছে বুলি আমি গম পাইছোঁ আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা। আচ্ছা, এই কাৰ্ড বনাবলৈ ইয়াত কাক কি পাব্লিকবিলাক ক'ত আহিব লাগে? মানে ইয়াত আহিব লাগিব নে ক'ত, বেলেগ নহয়, এনেই আচলতে আমাৰ প্ৰায় হস্পিটেলতে আমি বনাওঁ। আৰু কেতিয়াবা এনেকুৱা হয়, যদি গাঁৱত এঠাইতে কেতিয়াবা মাতি দিয়ে, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ ঘৰতে হওক বা আমাৰ আশা বাইদেউসকল আছে, আশা বাইদেউসকলে যদি এঠাইত গোট খুৱাই পেলাই তেতিয়া মাতি দিয়ে, তাতো বনাই দিয়া হয়। আমি এৱেৰনেছ দিয়া হৈছে নেকি আপোনাৰ হেৰি মেডিকেল ছাইডৰ পৰা এইটো আয়ুষ্মান কাৰ্ড? আয়ুষ্মানৰ ফালৰ পৰা এনেই আমি আশা বাইদেউসকলক আমি লগাই দিছোঁ আৰু আমি পৰাপক্ষত আমি যিমান ছাইডত আমি যাওঁ, আমি স্কুলতে হওক, আমি কেতিয়াবা স্কুলতো আমি যাওঁ, স্কুলত বা গাঁৱৰ মানুহ লগ পালে আমি কথাবিলাক বুজাই দিওঁ যে এনেকুৱা এনেকুৱা সুবিধা আহিছে আয়ুষ্মানৰ কাৰণে, আপোনালোকে যোগাযোগ কৰক। বা আজিকালি লেমছতো সুবিধা দিছে, লেমছৰ থ্ৰু দিও কৰিব পাৰে বা আমাৰ মেডিকেলৰ থ্ৰু দিও কৰিব পাৰে। আচ্ছা, আপোনাৰ নাম আৰু ডিজাইনেশ্যন কি হয়? মোৰ নাম শ্ৰী ললিত চন্দ্ৰ তেৰণ, মোৰ ডেজিগনেশ্যনটো হ'ল health educator, HE, health educator. Okay, thank you so much. Thank you, ধন্যবাদ। Kakojan pusi dak order along do, setiap saya ahokpet ba Kakijan along, Kakijan ahavar along, ilitum la Japha ahin pen rong arat aphan non barla apor ahut keso un-e do tahai pusi nelitum mathasi, nelitum chepengsi, Japha ahin pen Karbi Anglong District aro ahin pen nelitum chepengsi, nelitum akejoi pen keso kelang adu konang pu chepengkhat pon ateng la Health and Family Welfare ahin pen, so, sorry, Health and Family Welfare Department, KSA ahin pen ta nangchedondunlo, alanglitum ta, pen ke Joint Director Borsing Rongpi, Doctor Borsing Rongpi, alanglitum ta nelitum aphan nangrapdunlo, pen NHM DPM alangli, Amarjit Tisso alangli sitame nangcherapdunlo, alanglitum si kadokave nangklempidunlo. Lason thaksi la KAAC authority atum sitame nelitum aphan achar pen bang nangchelangdun bomlo. Nelitum la rong arat aphan akejoi pen keso kelangji apharman si nelitum chepengkhat pen, nelitum damtang achiklo niphai 21 arni pensi nelitum pangchengpon. Lurdung along pangchenglo, laso pen det abang ke nelitum Mijung along niphai 10 nang tadi, hadak ta Mijung along nelitum padumlo, laso pen det abang Langbung Ningpi along nelitum padum thulo. Ta puthot niphai 28 arni si padu nangji apotlo, ta halaso ke tomon arve amatsi asap katikur do kasi ni arni abang larthusi pini dak nangpadu thulo. Lasi laso along nelitum la pini an longphli an nelitum laso asai angdeng kedeng along abang ke doctor do-an, specialist do-an atum alanglitum nangcherapdun, nangchetodun aphan apot nelitum alanglitum churu ren, lapen alanglitum staff, nurse pen chenglok, lab expert atum kadokave nangcherapdun atum aphan an nelitum churu re te un-e. Athe alanglitum jongsi nelitum along nangram andi pute nelitum non rong arat aphan nelitum akejoi pen keso lang, nang asai lo di. Lasi non sitame dak Kakijan along mo pen ta keso kachelang atum anglen anglen si kevang theklong, si ning arong-o, Lasi alam avarsai enun thek nangji ilitum, bang sorkar atum ke along tin amat ke palidam-et ke un-e sa ilitum rat atum si bangso avarsai abang ke chi-enun nangji, ilitum chohang dun nangji. Non sitame Japha non alangli Bey sangho na Karbi Anglong aro along amaiphu alangli lapen alangli ri sangho atum chepaduk pen le-oni si ilitum abang ke dak non pini arni sitame keso chelang, ati pen chelang longlo lasi. Kadokave aphan tame neli ning aklong pen chorolo, alangli Bey sangho lapen alangli ri sangho do-an atum keklem along neli alanglitum aphan chorure te un-e lapen kevangji arni sitame nelitum lason asai dengpon thuji pusi nelitum kachingvai ta do. Sitame non amat nelitum pangdak pon tong thekthelang, the lapu doctor atum tame apor alam do. Lasi lahai pen rong arat atum tame nangchotiki chopejo apor lasi. Ko-an ma chetong nangji, ahut pen chetongtedet te ason ta do. Nelitum along chetheklong along, si nelitum along bang ridam-etpo, seta lapu ahok lo, kecholongle ajoine si alangtum kechoklem nangkok ajoine si oktan, okrengno pahui pahai ke chelangle. Simon sitame neli rong arat atum aphan choningri abang ke lalo, nang okrengno hui pulote nang kechengsi ke nang keso abang chelang tha. Keso jongsi chelang un-e pulote nangli mus, nang khai-o aphi abang ke nangli abang si chiturokji, lasi nangli choklem un-edetji. Lasi ok mesen nangji pulote, aphrangsi nangli suhui do, pene do pulote nangli paklang dunnon, nat ma avarsai do, kejoi lo pun chot kalilo. Adung rai sitame la sub center along tame ilitum chepaklang nangji, kenangsot. Lasi neli kadokave aphan ta neli chorolo. Pini dak abang ke non aphrangsi angdeng nelitum kedengpon abang ke nelitum pini dak abang kirip lo. Lasi puthot nelitum along kaprek kaprek adim along chedon sar pulote nelitum ibi ponji aphansi nelitum kachesik pon kedo kedo lo, lanon. Choro parlo dak Kakiana area along, neli me kachelangdunji pu ningkan hini kethom lo. Bonta neli avarsai chelong-ik-edetlo. Neli khi kave, thangta mahak kave, lahai pen neli kadure pen akarone ma chelang-ik-the pini. Kami an ke dovai kejoi longlo komat neli ta. Neli ning arong chetlo sabo. Neli, lasi non, neli non kipu kiki abang ke non neliphan nai pudun doctor atum ma baideo atum pusitame he. Medical college le damnoi pu. Lasi, sabo neli tangka mahak chiri, joi keji aphan avarsai kachiri lang lasi non. Neli din dan si chelang-ik nangpo ta neli mek abang ke. Lasi pini dovai kelongpon apot ta suri suri akardom neli pajirlo. Dak dum dak hailo damnon-e sitame aso ke akesung pen ke joipon ke dolo mati. Lasi non hai ni ke chelang longlo jalo. Anchalo. Hailo damnon-e sitame. Ladak la Kaki ahavar along koson si kachelang aphan pini akadure koson? Akadure ke dolo, ho dak an dam nangkoklo mati. Town an ho kuliah an pini an dam nangkoklo. Gari motor nangkok. Kebok ke avedetlo mati. Ke keduk ke gari motor nangkok. নমস্কাৰ। আজি আমি ইয়াত কাকিজান এৰিয়াত আমি আহিছোঁ আৰু আজি জাফাৰ উদ্যোগত আৰু আমাৰ Health and Family Welfare Department আৰু NHM তেওঁলোকৰ সহযোগত ইয়াত যিটো কেম্প আছিল, যোৱা মাহত চাৰিটা কেম্প নিৰ্ধাৰিত কৰা হৈছিল। তাৰ ভিতৰত তিনিটা যোৱা মাহত হৈ গ'ল আৰু লাষ্টৰটো বতৰৰ কাৰণে এইটো পষ্টপন কৰা হৈছিল। আজি সেই চতুৰ্থ কেম্পটো আজি ইয়াত আজি অনুষ্ঠিত কৰা হয়। আৰু আমিও গৰমৰ মাজত আৰু অলপ কষ্ট পাইছোঁ আৰু পেচেণ্টখিনিও অলপ কষ্ট পাইছে, উপায় নাই। তথাপি সফলভাৱে এইটো সমাপ্ত হৈছে, সফলভাৱে চলি আছে। ইয়াত যথেষ্ট মানুহৰ ভিৰ হৈছে আৰু আমি যিখিনি পাৰোঁ আমাৰ স্পেচিয়েলিষ্ট ডক্টৰকেইটা ইয়াত আহিছে। আমাৰ গাইনীৰ আছে, চাইল্ডৰ আছে, আইৰ আছে, ENTৰ আছে, সকলোৱে নিজৰ নিজৰ ছাৰ্ভিচখিনি ইয়াত প্ৰদান কৰিছে। Thank you. পৰা আনিছোঁ। ইয়াত ৰাইজে মানে এই কেম্পৰ পৰা মানে কেম্প পাতি দিয়াৰ কাৰণে বহুতখিনি ৰাইজে আমাৰ উপকৃত হ'ব পাৰিছে। যেনে ময়ো কিছুমান ঔষধবিলাক ল'লোঁ। হা, thank you মানে আৰু। Si nang check up lo, nang chelang lo. Oi. Chelang pen pressure do lo. Oi. Amatsi baideo atum nangpulo. Non amat monit chodam nangji pu lang nanglo lo jalo. Madak sangjoi noi pu ma sangjoi alam ta nangji lo. Alam bagi ma. Ningje nangkoklo seta jo po atum. Nangli laso aphrang doctor atum along damlonglo ma la pressure keso lang nang ya? Damlonglo, masi itiplo check up dam ma dawai inglet pu ma chevangji ma laso pen ma ta chedetlo. Oh. Dojoilo lapusi. Hala pen non ansi ako vang. Non ansi vangthu pen. Anke pini nangli dawai long pon ajara nangli ko an koson ning aronglo ma? Ning aronglo, meji arnam. Adak atur mati nanglitum adak atur. Me pu pusi, me cheparonglo atur. De. Photo, photo, photo. Hello. Chalo, ani stop. Hello.